Diri na ak naawod, bahala na la. Kapalmoks na la ako, basta mabuhi la hi Manoy. Para tak bugto, diri man ini para akon, para ini ha iya. An iyo mga bulig nga hinatag para kan Kuya Raul kondisyon, para hit iya sakit nga kanser. So, yun mga kadong, nandito na po tayo sa bahay nila Ate Rosalyn, na kapatid ni Kuya Raul Pardahe. So, nandito na po yung kanilang bahay. Ayan. Maupay, maupay nga kulop. Ayan, so papasok na tayo, guys, sa bahay nila. Diri ito natakob? Diri. Mukang, sabi mukang. Diri ito. Diri. Okay. So, nandito na tayo sa bahay nila Kuya Raul Bardahe. Ngan ini dinhi, mga kadungs, nga part, inin gintawag ni Ate Rosalyn ngan iya Kuya Raul Bardahe para pagawson. Ngan ginhiling ko ini dinhi nga part, medyo masirom-sirom ngan baga pagpailawi ni Idol Plaridel, inin nakit-an ko ini nga baga ginbubutok-butok niya an iya tuhod. Kay hinungod gud man nga an iya tuhod an nagsisilbi nga mga tiil para makalakat hiya. Usa hiya nga mga putol it iya mga tiil, dara gud man nga hadto nga mga panahon nga naglabay ha iya nga diri mga upay. Kuya Raul, maupay nga kulop. Adi ako para han pinaabot nga mga bulig tikang han aton mga igkasi pobrehanon la liwat nga maluluoyon na aton mga followers, na aton mga igkasi tawo gihapon nga may-ada kinasingkasing nga gugma para ha aton gihapon nga waray. Ngan an paghibaro ni Kuya Raul nga may-ada ha iya nga naghatag hin bulig, naging malipayon ini dinhi Kuya Raul ngan nanuro an mga luha pasasalamat han aton mga followers, mga pamilya nga naghatag hin kinasingkasing nga bulig para han sitwasyon ni Kuya Raul. Ngan base han interview ni Idol Plaridel Velasco Bardahe, hitungod han sitwasyon nira ha Catbalogan Provincial Hospital, pamatian naton an istorya ni Ate Lynn Villanueva, na bugto ni Kuya Raul Bardahe. Maupay nga kulop ha aton nga tanan, mga kadungs, kabusing, Sir Clary. An amon sitwasyon, an nakadto kami Catbalogan, makuri hin duro, amo nga gin-refer kami para ngadto ha Tacloban. Ito na la kita iya. An pagkuan na namon, nga igre-refer kami, dida gud ako umabat hin hadlok, kulba, kay an ako nahadlokan pa an finance. Ito niya na dako gud pagpasalamat ha iya nga tapos intutdoan pa kami kon magkulang pa it amon kwarta, ginpapadiretsok niya ito nga akap dida PhilHealth. Langlit Konsehal Lerma, aada ka man pirmi. Pati lalo na Sir Plari, adi la it akon umangkon ni Kadong si PCA. Bro, kamo nga tanan, dako nga pagpasalamat nga ikaduha ko na ini nga pagtuktok it iyo mga kasingkasing. Diri na ak naawod, bahala na la. Kapalmoks na la ako, basta mabuhi la hi Manoy. Para tak bugto, diri man ini para akon, para ini ha iya. Nagpapasalamat liwat ako ha Ginoo nga ini hira, nahimo hira nga instrumento para makakuan kami ngadto ha imo, makabot namon ini nga amon mga problema. Kay kon diri ini ha ira, diri makukuan ini nga amon problema, diri kay makakataluwas. Nagpapasalamat ako ngayan kan Madam, di ko imi-mention iya ngaran kay diri nagpapa-mention hiya. Adto hiya ha ibang bansa yana, naghatag hin 3,000. Ngan usa pa nga adto ha ibang bansa. Shout out ngayan kan Kuya Abuga nga ada ha Poland, ibang bansa. Damo nga salamat an imo ginhatag nga 1,000. Naghatag gihapon an akon magurang hin 1,000. 5,000. Ngan siyempre, may naghatag pa gihapon. Ma'am, shout out ha imo, maupay nga kulop. Aadi na an imo ginpaabot kan Kuya Raul nga bulig. Ma'am, damo nga salamat ha imo. Ma'am Daphne Mortiga, thank you so much ha iyo ngatanan. Halit pa man, naghahangyo pa ako ha iyo hin damo pa nga bulig. Bisan na man la pamaagi hin pag-share hit aton mga video. Kadako na ito gihapon nga bulig para mahiabot hit may-ada kasingkasing nga mahumok ngan may-ada sapat nga ihahatag ha aton. Yana, Kuya Raul, Rosalyn, adi an ira hinatag nga kwarta para ha iyo. One, two, three, four, five. Nakalikom kita hin 5,500. Ginkuhaan didto han GCash. Tungod bisan pa man an akon, mga kadongs, usa gihapon ako nga pobre la, usa gihapon ako nga waray-warayan. Ha pamamaagi hit akon pagba-vlog, usa ako nga simpamadalan para makabulig it nagkukuri. Susugad la it akon baga nahibubulig, kay waray-warayan gud ako, mga kadongs, mga kabusing, mga igsoon, waray-warayan gud ako. So, adi nakalikom kita hin 5,500 nga kwarta tikang hit aton mga followers, mga kapamilya, mga igkasi pobrehanon la liwat. So, Kuya Raul, tanggapa ini nga 5,000 nga ginhatag han aton mga followers. Damo gud nga salamat ha iyo, mga igsoon, mga kabusing, ngan mga kadongs. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Kuya Raul. Nagpapasalamat man ako sa iyo mga kaigsoon, mga kadongs, mga kabusing. Damo nga salamat ha iyo tanan, nagbulig ha akon. Adi, narawat ko na pagtanggap ko. 5,000. Para ito na akong pagka-graduate. Pagpapara ito na akong ito.